осы жазылған нама тек саған арналар. Ты сказал, чтобы я сказал. Ассаламу алейкум, дослар. Мен мынандай деп айтайын. Мен деп айтайын да? Мен деп айтайын. Мен деп айтайын. Ассаламу алейкум, азизлер. Ассаламу алейкум, азиз дослар. Сүйіп тыңдайтын қосшыларымыздың бірі арманымды атылып қосуымызға айгүл бүгін бір бөлікте клип алып жатырмыз. Мен әжайып ініміз Зұфар әмде Құдырат медиа студиясыменен бірге тілдесіп жатырмыз, құдай қаласа. Жақында міне сіздерге сол үлкен сюрприз болады, жаңалық болады. Міне қазір клиптің түсіру жайындамыз біздер. Кешегі өтмеш, бүгінгі көзлер тарихта бір қалам. Ұшты да кетті, қайтады қашан, өзіне тарихта.